Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang poila wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hamya phaiphi ou. Tini yo khe sal 13 July bosi 2023 sei. Tini yo nang no kautma sa ye khnari naima le betha khe ye mkha sa ye san pho no sleh wo are pho chini jati yo nangsouhmo kautma bai tini yo sa ye ma khnari nai. Abo le tma sing khe tini yo Tripura ni Legislative Assembly salbroima, theka broima achouhlaimo tini yo chini Bru ni MLA Pramod Reang bung Kaubru no pho recognize khe ye Tripura wo Kaubru no pho je thing zaga wo chole thanng panda wo tini assembly yo kautui sa ye sa ou. Aboro wo tre Chief Minister Doctor Manik Saha pho no support mo dei khe kaham khe sa ou. Aro wo opposition leader Animesh Debbarma bung kau samo khe tini gotheh ya ongmo dei khe bung kau sa ou, kau khe kthah ya ongmo dei khe bung kau sa ou. Aro bai tini yo ang samchumo le bo se, bung aro opposition leader Animesh Debbarma brekhe kau sa hing sing khe, Kaubru bai Kauborok le thanng ha sei. Sasu juda onglaimo le tong ou, are pho thanng ha sei hing ye bung sa ou. Khuiphi ye Bangladesh ni uaingsa, Tripura ni uaingsa, tre tre Kolkata ni uaingsa, brao pho uaingsa rao pho Bangali rao pho juda juda sasu onglaimo le tong ou hing ye sa ou. Aro bai tini yo ang samchumo le bo se mungha ma wo khe, Kauborok bai Kaubru ba brekhe thanng ha ongmaima tong mi. Tini yo Kauborok sanai rao le tma bai ye Kaubru le mchi ya ongphi. Hing khe Kaubru sanai rao le tma bai ye Kauborok le mchi ya ongphi. Debbarma kau samo, Jomatia kau samo, Koloi kau samo le tma bai ye chini Bru rao le, Bru Reang rao le mchi ya ongphi. Hing khe Reang kau samo le tma bai ye Gurpai rao, Jomatia, Debbarma, Koloi rao le mchi ya ongphi khe. Kauborok bai Kauborok ong khe ba mchi le nai. Tma bai ye mchi lai ya ongphi. Tai pho samo Bangladesh ni uaingsa bai Tripura ni uaingsa pho kau le sasu le juda onglaimo tong hingmo. Arphuh brao le Bangali mchi lai phi tong le khe brao le. He aro bai tini yo ang samchumo le bo se. Kaubru recognize khe nai panda wo le chini Bru rao nang se bo le. Tre being ni jati nang mi ya. Aro bai tre being jati boro sasing ye objection khe tongma kau ya boro wo. Opposition leader le ong khna. Opposition leader ong pho pa ha nangmo nang ya wo tini yo saruh khaoh ye oppose khe tongma bini samung ya. Tma bai bini samung ya mai mi sing khe Tipra Motha, thangsa Tiprasa hing ye joto onglaimo party se bo khe. Aro bai bo thangsa hingmo, Tiprasa hingmo, boba mphuh wo samung chuh mi boba. Bodei khe ye Kaubru Bru rao pho kau nang ou hing ye keha MLA bahcha sa tong phuh wo, nang ya dei khe ye objection ri ye saruhmo, oppose khe bia khe ya bia khe saruhmo ba, mang ba ye phi boba. Tini yo thangsa hingmo ba, election buskang wo joto kau bahala khe thanng ye Tipra Motha omo tui yo vote khuisingmo de thangsa. Tiprasa hingmo ba je Tipra Motha party yo mang vote rimo de, Tiprasa abo de. Ong ya. Mang bai ye ong ya tini yo ang samchumo khe, Darlong rao pho brao ni kau uang khe recognize khe tong ou. Skam rao ni pho uang khe tong ou, Lusai rao pho. Halam rao ni pho uang tong ou, Chakma rao pho uang tong ou. Abo no le mang mi brao le thangsa khatung ya mo de, brao ni kau le uang khe ye recognize ongpai ye. School rao pho chung Mizo kau rao ma pore ou, Lusai subject tong ou. Chakma rao pho tong ou, brao le thangsa khatung ya mo ye brao kau uang ong tham de tini yo. Bru rao se saing khe tma bai ye oppose ba ongphi. Chung tini yo bo betha khe ye mchi ye lamai rao ye tong ou. Chung nuh ou India khe Indian. India wo tongnai rao khe Indian, Tipra wo tongnai rao khe Tiprasa. Tiprasa hingmo le sbo phi Tiprasa ba? Bru de Tiprasa, Debbarma de, Jomatia de, Chakma de, Darlong de, Koloi de, Rupini de, sbo phi Tiprasa ba? Kongbara mang de Tiprasa, uaingsa rao le Tiprasa ya de? Tipra wo tongnai suh le pah Tiprasa se. Tma hing khe bo lai thanngnai election wo pho pah bu yag se boro wo. He are khe ong ye tong bai ye tini yo India wo tongnai suh le pah se Indian. India no tong khe pah se India ni brouh song ha. Aro brao kau juda juda tong ou tini yo. Bhojpuri pho tong ou, Punjabi tong ou, Bihari tong ou, khe Hindi sanaima pho UP ni Hindi, West Bengal, tre tre jamo Hindi, bangma Hindi sanaima tong ou, brao ni jan jan ni kau. Tini yo sapai ye jan jan ni kau no recognize khe pai ye tong ou. Ong khe tre chini mannang opposition leader ha samo, ha tong, kau keha kau recognize abo dei khe ong nai khe ha nang ou, nouh nang ou, zaga nang ou hingmo. Halam rao ni kau recognize ong tongmo le brao ni halam, halam ni ha buktui yo Tripura wo tong. Mizo kau keha recognize Tripura wo subject ong tongmo le Mizo ni ha le Tripura wo buktui yo tong. Khe Chakma kau recognize ong ye, kau Chakma Tripura wo school kenoi ketham gbang wo chole tongmo le, Chakma ni ha le Tripura wo buktui yo tongphi. He, are ong ba ye bodeima baseless kau sa ye opposition leader ongmo the bai. Bodeima kau sa nai ya. Chung Bru manang wo mkha sa ou tini yo. Tre mungha mkha samo khe, chini Bru MLA taoh wo Tripura Legislative Assembly yo achouh ye tongnai MLA khrouhtham, khrouhtham kau ou. Aboro je chini mannang Pramod Reang bung keha chouh se sa tong ou. Are ong ba ye bo Kaubru ba bung sa chouh de nang phi. Tre le chung le nang ya de. Are ong ba ye tini yo betha khe ye chung khasa sungha khe ma tong ou. Are ong ba ye bo Kaubru le khamakha recognize ma khe nai. Bo Kaubru no recognize khe nai bo panda wo chung Tripura wo tongnai chini Bru NGO joto suh bai zaga juda juda wo tongnai rao chung bono betha khe chung phaing thai nang nai. Sorkari chini thing yo chung bai pal sei taoh wo. Sorkari chung no sakthaih ye tong ou. Akhe ang bo tini chini MLA Pramod Reang, mannang Pramod Reang kau samo YouTube channel wo kar yagmo. Aboro wo ang comment no pore nai mi. Pramod Reang le uaingsa bai yoihsa ye khe yag mi sei, uaingsa bai tho ye thangsa no skaoh ni khe yag mi sei, Tiprasa no nosto khe ni khe yag mi sei, musuk, soi, tma tma hing ye bung no betha khe comment ou tini yo. Tini yo abo comment tongnai rao no ang kau sungchu ou. Nrao ni kau nrao pho recognize khe ni hing ye hing ya tong phuh nrao no musuk soi hing ya khe nrao le ging de gingsa no. Kau borok no Roman script bai khe ye khe nai hing ye demand tong phuh wo, sorkari nrao no jaja khemo chung le tma brekhe ma tong phi. He are ong ba ye keha jati bini kau kma naima ong tongmo no saing ye recognize khe nai hing ye keha bahcha sa tong sei. Are ong ba ye tre keha asuh khe ye thang Tiprasa bai Tiprasa tong khe tma bai objection khe phi. Chung betha khe bono choung ye, mkha sa ye ma tong ou. Bru mo dei ang sa ong ya, joto chung mkha sa ye ma tong ou. Chini MLA Pramod Reang le thangsa no divide khe nai mi sei, Tiprasa no skaoh ni nai mi sei hing ye bung no hing ou. Tini yo chung Kaubru no pho recognize ri ya mani, saingsi ya mani khe chini Kaubru no kma ri khaoh ye, Kau borok chung sapai thanng sing khe ba le chung thangsa ong mi ong ha abo ong khe. Chung Kaubru uang khe saingphi khe ba le chung le thangsa ong ya song ha. Chung le Tiprasa ong ya song ha, chung Kaubru uang khe saing khe. Chung Kaubru saing ya khe, saing ya mani Kau borok sa ye, purbe ni Reang pho kroi kha, Bru pho kroi kha khe chung sring kma ye ong thanng khe ba le mato, chung pho thangsa ong no ha. He are ong ba ye, tini yo chini Kaubru recognize khe nai hing ye saingmo le thangsa ong ya bo ye saing ya. Thangsa hingmo mani meaning se abo, thangsa hingmo no sa tongnai le mchi ya khon sei tini yo. Pah se Indian, arphuh ma mo ye janja ni kau tong, kau tong se jati le si ya ou. Kau kma khe jati le kma mi sei, culture kma khe jati le kma mi sei. Hi chung Kau borok sanai rao bai chung sasu juda ong khna, buktui yo sasu juda. Ang khe thanghangmo le buktui yo thanghang tong mi hi. Kau borok sanaima painji jati bai chung Bru rao thanghangmo buktui yo tong hing salai nai ra di. Msamung wo Kau borok sanai rao msamo juda, chini Bru rao msamo juda se. Rchahmung wo pho juda se. Kutai thumo wo pho, rnai Bru, kamsoi, risa bai tini being ni Kau borok sanai rao ni kamsoi brao ni risa thanng ha de. Juda. Chini customary law thanng ha de, thanng ha ya, mungha pho thanng hangmo kroi. Kau pho penglai ya sei. Chung Kau borok sanai bai sanai sing khe, hi Mizoram phainai, Mizoram ni Bru pho mang bai ye Kau borok mchi phi ya khe. Assam ni Bru le mang bai ye Kau borok mchi phi ya, brao le Kau borok sanai jati ya de khe. Mchi ya, tma ong mi mchi ya hing khe chung le kau borok sanai jati ya tini yo. Chung thangsa no, chung thangsa hingmo kha tong ou, chung Tiprasa hingmo pho, chung pho Tiprasa no. Are pho chini Kaubru no chung pho tuisa nang ou, recognize khe re nang ou, bo ni wo chung chini MDC, MLA rao chung bo no betha khe phaing thing nang ou. Chung Bru ong tong sing khe, je keha sanai abo no de nai de phruh khe tongnai chung. Nung MLA ka tongnaiha, nung pho Bru ni vote bai kam se. Uaingsa nung no ri ye nung MLA kam ya khou tini yo. Nung EM ka tongnaiha pho, nung no pho uaingsa rao ri ba ye nung EM kam ya. Chini Bru, nini jati bongso, nini mthoi, nung no asa ye, chini jati, chini parakhor, chini haphung, chini muja le bo hamkorai no songhoih khe se jati tuikhouhmai bandou, chung samai yama rao pho samai bandou hing ye tini yo. Nung no MLA songhoih yam sei, nung no EM songhoih yam sei tini yo. Are ong ba ye nung ang, ang nijer hamkorai, ang GB Herbert Reang le assembly yo thanng ye le Kaubru recognize khe di hing le samai ya. Mang ba ye ang samai ya hing sing khe, ang MLA de, ang no le proja rao songsa hoihmo de, songsa hoihmai ya. Nung no se proja rao le songsa hoih ou, nung no sa di hing songsa hoih mi sei. Aro nung phruh khe achouh tong sing khe, nangmo pho sa ya, nang ya pho sa ya khe achouh tong sing khe, chung nainai rao mkha bai ye ma tong ou, phaing kroi khe ma tong ou. Hing khe je Kaubru no recognize khe di hing ye sa tongnaiha bahcha ye jati, Bru manang Tripura, Mizoram, Assam, India ba India ni phathar wo tongnai Bru rao ni bislái bahcha ye Kaubru no pho recognize khe nang ou hing ye sa tongnaiha hing khe pho, betha khe bung sang bung pho sonaring khe ma tong ou. Kaubru ba ang sang de betha khe nang ye ma tongphi nang hing ye bung pho choung khna ya ma choung ou. Are ong ba ye tini yo chini Bru manang se nrao no se chung songsa hoih ha. Nrao no songsa ba ye nrao se bo kau no kraoh khe sa ni nang ou tini yo. NGO gbangma tongnai rao chung bo no khorang tuisa nang ou. Chini Kaubru no recognize khe di, khe di hing ye chung pho mkha kraoh khe chung khorang tuisa nang ou. Chung le party ni kundul wo kláipai tham sei tini yo. Hor kundul, party ni kundul, dormo ni kundul gbangma tong ou. Party ni kundul wo kláinai rao le jati no nuh yang pai thanng ou. Aro mai tini yo Tipra Motha ni mkoih bai khe nai sing khe Pramod Reang le BJP bai sa tong se klái tong bung le. Bru bo sam ya. He abdei khe ye party ni mkoih bai khe nailai thanng sing khe, phehleh naima baihkhouh nai. Chini Kaubru no pho chung recognize khe ri pho lamai ma kroi. Abo no being jati tini yo naisuh ye choungmo pho abo se. Brekhe bo Bru rao no politics ni kundul wo hahri ye, politics ni kundul wo hahri ye, brekhe ye brao ni kau no pauri khui mai nai, brao kau bahangmo no chung sphai khui mai nai hingmo se tini yo being jati betha khe taoh wo naisuhmo chung no. Chung kha Tripura wo population thekanoima, brouh bangmo chung thekanoima ong ye tong mi. Thekanoima ong pho tma chuhphi nai. Nungbu areng, angbu areng sing khe, chini Kaubru le kma ye thanaima ong ye tong ha tini yo. Tre borsa bo sini taoh recognize khe ruhmai khe kmam no ha. Tini yo phongko bukti official khe Kaubru tong ha la. Kroi kha. Je chini Bru ni hing ye houhgra songsama hingmo, ktor songsama hingmo, bislái chung songsama hingmo brouh rao se tini yo chini Kaubru no recognize khe nmo panda le sanaima le nini samung se ong ye tong ou. Chung joto ni samung sing khe chung janja nouh tong ye pho bahcha sakhamo are hing pho. Assembly yo bahcha samani le nung ong ba ye. Nini kau se joto pho hnanai ba ye chung betha khe asa moktor khe asa pai ye tong ou. Are ong ba ye chini Bru je thing zaga tongnai, Tripura district bai district bai tongnai, Mizoram je thing zaga tongnai, Assam je thing zaga tongnai bai je Kaubru hna ye mchi ye tongnai rao chung betha khe phaing thinglai na. Chung politics wo hahmo pho buktui party le chini no nosto khe ni nai ye tong, chini no kaham khe nai tong pho chung pho nai ye hah ni rung nai nang ha tini yo. Politics ni kundul wo sohklai ye chini nangmo pho chung salamai si ya, chini kmammo pho salamai si ya, being ni le politics bai se samung lo chari lapai ha. Party no tui tui se being le jejamo pho samung movement khe khe se samung chari laruh ha. Chung khebu party yo sroh hing singmo bai khe ye chini ha kchau ha, nouh kchau ha, mmung kchau ha, chini culture kchau naima ha, chini kau taoh wo kchau naima ong ye tongphi nang kha. Are ong ba ye nung hamkorai, nung hamkoti, nung Bru ni mthoi, Bru ni mma bai khe bakhlai hing yagmo nungba, Bo chini Kaubru no recognize khe ri nai bo panda wo ba bsa jora nung phaing ri nai. Are ong ba ye tini yo ang kau samo betha khe khnathao ya ong khna, je party ni mkoih bai khe nai tongnai, party ni mkoih bai khe khna ye tongnaima le, ang no le Tipra Motha no naisleh mi, BJP no nangkhruh mi, dei hing ya naiha, jati phehlai ri mi hing dei hing ya naiha song nai. Tini yo aini comment wo nrao nai le nai di, bangmo sing brouh kma hing comment nai, musuk hing ye comment nai ang no, soi hing ye comment nai, thangsa no divide ta khe di hing ye ang no tini comment nai. Are ong ba ye je thangsa hingmo mchi souh ya khe ong tongnai rao le, ang no personal khe call khe di, ang thangsa hingmo no explanation kaham khe sa ye nari nai hing ye nrao joto no saima kthar ni bsang khakchang ha.